Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Un no hori noti lo, tan bribi na unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kulturu TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan gaan we in gesprek met niemand anders dan Menem en Oomrad. En we doen dit gewoon nu samen, hoor. Omdat richting de verkiezing, weet je, den man no de nanga den tumsi langa interview. Het is nu right to the point. En te mi e taki right to the point, dan begrijpt u dat, ja, het is gelijk aanvallen. Bijna a politiek san e voer dya nownow de na aanvallen. Wan lo sortu sani e psa, dyompo dyompo, man e dyompo. Pikin srefi dyompo, mi si wantu tra man dyompo, en et cetera. Weet je, 2025, een verkiezing vol verrassingen kunnen we aangeven. En dat is eigenlijk wat we een beetje tegemoet gaan deze periode. En ik ga er ook van uit dat ini a periode san we go miti nownow de na wan periode pe, ja, men met veel vuil zal smijten. Dus bijna yu mus de voorzichtig, want efu den sma feni wan punt na yu tapu, ha, bijna yu kan taki den man go diki te ini bele fu go luku, ei, sortu dotori de, weet je toch, soso fu kan tapu a man smofo. Maar u begrijpt het. Ai, wagiman o psa dya, respect. O psa toch? Yu man psa? Yes, thank you, bigiwan. En zo ziet u het, ala den man de tapu den hustle. Maar we gaan met niemand anders dan Oomrad en Menem in gesprek. En we gaan het gesprek starten met Menem. Yu na wan man san eigenlijk al 3 maanden geleden di a sani ben kon psa, yu taki yere no, meneer Bronto e plei wan dotrol nanga de heer Brunswijk. En ja, mi no sabi fa un bo taki nownow de, nengre oso un bo taki nownow de, mi no man kon tapu a spreekwoord, a gi man a sori marki nownow de. Weet je toch, van waar had je die informatie? Ai, fosi mi bigin na a fosi presi, mi e bigin e bari a Sranan bevolking wan odi. Den man fu mi na Albina, mi e bari un wan lobi odi dape. Den man fu mi na Holland, ala den meid meid dape, ala den man man fu mi dape na Holland, Fransei, ala sei mi e bari odi. Èn big up den man dape na Fransei, yere. A appgroep dape, mi e big up un ook tu. Yu sabi toch, un teki un big up dape, mi brada. Èn a fosi presi pe mi wani bigin nanga a tori fu Bronto san yu taki nanga mi dya. Dan mi ben gi wan waarschuwing kba na mi VP, mi voorzitter. Mi ben taigi a man kba tak' yu mus luku bun nanga den man dati. Èn tide a dei luku fa a waka. A kon tru toch. San mi ben taki a kon tru. Yu sabi toch. Wan tapu a mata un de, winsi san yu o drai go, yu o drai kon. Ya, mi nanga Oomrad dya na eenmaal 24 yuru un de tapu a mata. Ala informatie un e kisi. Daarom meki te un e taki toch, suma no wani arki, na fu arki unu yere. Ma un e taki a right to the point, un e taki nownow san e psa dya. Bronto, VP. Na wan sani san un ben sori yu kba. Sensi un go a Commewijne, un go na a massamiti dape na Nieuw Amsterdam, mi si den reactie fu a man èn den taki fu a man. Dan mi si tak' ei, a man disi un voorzichtig nanga so wan man, yongu. Ja, en uiteindelijk, hè, en dit is, den man taki tapu a strati wan nyunsu e lolo, yu sabi, furu man ben denki tak' ya, a man sa e taki wan lo dondon sani, maar uiteindelijk heeft hij Brunswijk de oorlog verklaard. Ya, dati a tru. Na dati mi e sori yu toch. Want mi na wan man san e leisi eri dei yere. Èn mi e si tak' a verklaar mi voorzitter oorlog tru. Ma un no e oorlog nanga anu yere, un e oorlog nanga mofo. Èn te un e taki, un e taki a tru. Fa Bronto dape toch. Yu mus luku pe a tan nanga now na ABOP tyari en sei, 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 un e tyari a man. Te leki se PL kon tron wan sani nownow. Dan mi e bedoel tak' efu yu kon wan samenwerking nanga ABOP toch, dan yu wroko krin nanga unu toch. Efu mi wan minister fu ABOP e du wan sani verkeerd, no wan sma no o lobi en. Ala sma o taki so negatief tak' luku san ABOP e du, luku san wan minister fu ABOP e du. Ma tide a dei yu e si tak' na wan man PL. Èn mi no mus kori yu yere, Bronto, a de na a zuiver post fu a verkiezing. NVP, na leki fa un ben e sori yu kba, yu mus de ai nanga den man disi. Yu mus de ai ernstig nanga den man disi. Mi no ben verwacht en fu Bronto tu. Want a fasi fa mi si VP ben e tyari en waka kon miti PL toch, na leki wan brada nanga wan sisa un ben e libi. Ma tide a dei luku san a du, a verraad ABOP. A verraad unu. Èn mi no ben verwacht en fu a man owktu taki a ben kan du so wan sani. Ja, maar oom Rat, ze zeggen ja, Bronto e geven aan, want nu men praat over iets, maar Bronto e geven aan taki yere, wi e seti Lishon tapu a man, want na Lishon e broko a man frei. Èn Lishon na wan ABOP'er. Yu sabi toch, fa yu si a pisi tori dati? Wel, a fosi presi wi o bari odi ini a samenleving. Wi o bari go na Albina, wi o bari go na Soolan, Cayenne. Ai, basi Lito, yu de ini a kondre, yu kmopo na Europa, yu kon miti mi, yu bari mi taki ai. Oom Rat, ala di wi e volg yu, teki yu big up. Ala uku ini a ghetto wi e seni wan big up gi yu. Ma mi yere a tori fu yu san yu taki. Wel, san yu denki e psa? Lishon de na ABOP ai. Lishon de na ABOP, is mooi en waar. Toch? Lishon ben de na ABOP kba. Dan a man ben lusu ABOP. Dan a man ben go na PL. Ya toch? A ben de na HVB fosi. Nee, a man ben go na PL fosi. Oké. A man ben go na PL fosi. Dan a man kmopo na PL, na a man go na HVB. Dan a man go na ABOP baka now. Dan now a man go na ABOP baka. Ma Lishon, oké, den man taki na Lishon toch? Na Lishon ya. Want na a man mofo e taki, na a man. Ma na den eigi Yampanesi leki Bronto srefi e dikidiki Bronto, na den man e gi Lishon den tip. Yu sabi fa toch? Lishon no e wroko dape. Lishon no e wroko na Binnenlandse Zaken. Dan ma fa a man e du feni den ini bere tori fu den Binnenlandse Zaken? Luku, a man e wroko drape, ma a man no e kon a wroko. Oké, yu e si, a man e wroko dape, ma a man no e go a wroko. Dan fa a man e du feni den tori? A no den sem man san e wroko leti dape e diki den tori, pasa gi Lishon, na Lishon e bosi den tori. Lishon, toch? Ya toch, na so a sani de. Ma na now, Bronto, a man e feni taki na ABOP. Want Lishon de ini ABOP. Ma meki a man go luku ini a man eigi peti sortu fisi a man abi. Efu na krobia, efu na walapa, efu na pataka san e sweri ini a man vijver, mi brada. Na dape a leki e leki. Ini a man eigi kring. Yu sabi fa toch, fa mi e taki dya, a no sabi mi sabi. Ma mi leki wan stratiman san de tapu a mata, san e ferstan a libi. Dan mi sabi taki efu yu ini oso tori e kon na doro, efu a no yu frow e taki a tori, na yu pikin. Want yu leki man no taki en toch. Yu leki p'pa no taki en, na suma taki a tori? Na a frow of a pikin toch. Efu wan ini oso tori gi na strati, pe yu ben denki taki un o hori en geheim, ma yu go yere en na strati. Ma un de feifi sma ini a oso, ma a no yu. Suma taki en? Na wan fu den tra fo sma toch. Dus dape den man bigin e go luku en. Yu sabi toch. Bronto verklaar un, mi voorzitter, oorlog. Ya, ma mi e si en leki wan zoetje praatje, yere. Want a man sabi taki a no man oorlog nanga mi voorzitter. Yu sabi toch. A man denki a kan oorlog nanga a man. Ma a man no man oorlog nanga a man. Oké, na politiek taal. Want baka dati mi si a man kon, a man teki en wortu terug, taki ei, a ben de, en ede ben weri even meki a ben taki bepaalde sani. Baka dati mi si den man interview VP, a man taki a sem sani, taki Bronto ede ben weri meki a man du bepaalde uitspraak, yu sabi fa toch. Ma Bronto srefi taki VP na en p'pa, a e si en leki en p'pa. Yu sabi toch, Bronto, luku no. Yu p'pa, Somohardjo, nanga Bravo na tu bigi orga. A no orga, na brada. No suku fu kon broko a banti fu den man. Yu no ben de na Sranan. Yu sabi toch. A ben bun na Europa yu kmopo kon. Yu sabi toch. Den man gi yu wan posisi. Now yu e kon naki a heri gembos. Ma a no nanga Brunsi yu e du. A no nanga Brunsi yu e du. Un no man nanga Brunsi, yu sabi toch. Unu no man nanga mi voorzitter. Mi voorzitter ben e pusu moni gi unu fu un meki un propaganda toch. Yu sabi toch. PL ben de wan broko partij kba. PL ben klari helemaal. Na Bravo pusu den man, meki PL kon snapu baka. Now di yu snapu baka, dan yu wani naki a man trowe now. Dus a man gi yu a por, meki yu kon steifi baka, dan yu wani naki a man trowe now. Fa? A no e wroko toch. Bronto, denki yusrefi, mi brada. Denki yusrefi, want a posisi san yu de dape toch. Luku, no meki grap dape, brada, no meki grap dape na Binnenlandse Zaken. Na dape e go bijna over a herverkiezing. Yu sabi fa toch. Èn den man abi wan ai tapu yu, den man yere fu yu san yu wani seti, nanga den man fu a tra sei, mi no e kari nen. Yu sabi fa toch. Den man san yu wani seti nanga den sani san yu wani seti nanga den man fu a tra sei. Un no e kari nen, ma yu sabi kba. Èn den man abi yu door. A daarom meki den man wani skuifi yu fu dape. A no tegen den man e tegen yu. Ya, ma moni na wan sani san ala sma lobi. Yu abi en kba, ma toku yu wani ete. Na lasi tan mi sani abi. Ya man, ma arki, kon un go even, kon un meki Menem gi antwoord tapu a disi. Ma Menem, leki fa Omrad e taki, ma ya, Brunswijk toch, a man happen tapu a tori, want a man feni taki no wan man kon rectificeer, weet je toch. En na a partijvergadering is de eergisteren, zondag, nanga PDO, Nieuw Suriname, ala den man, te Commewijne, a man geven aan taki yere no, dan eigenlijk a man kba nanga PL. Yu sabi toch, want a man feni taki yere, winsi a man ben de een beetje emotioneel, a man ben rectificeer a sani, en a man p'pa srefi no roep a man tot orde. Dus voor hem is hij klaar met de partij hoor. Fa yu e si a pisi tori dati? Wel, efu mi taki leki fa a sani de yere. Efu a man klari nanga den man, dan a klari nanga den man. Want fa PL dape, PL no ben tranga kba. Na ABOP ben tranga PL. Yu mus bereken taki leki fa un ben de in combinatie nanga PL dape toch. Dan den man ben mus luku taki, ei, san, toku wan busnengre e power un, yongu. Meki PL kon tranga tide a dei so. Ma efu yu wani frati a man, zeker a man o lusu yu toch. NVP mus lusu a man, efu a man e du wan fraude toch, san no bun toch, yu mus lusu a man. Mi no kren taki mi e taki, na tapu a strati un de. Un sabi san e psa tapu a strati dya. Efu a man e du wan fraude toch, want efu a man bigin du so, dan fa a waka, want a herverkiezing srefi. Na Binnenlandse Zaken dape e seti ala den sani dati. Dan yu mus bereken taki efu yu bigin e fraudeer bepaalde systeem nownow dya. A staatsmoni san den pôti sma mus e feni, yu e fraudeer ala den moni dati. VP kan wai a man poti na wan sei yere. Menem taigi yu so taki kan wai a man poti na wan sei. Ya man. En yu e trust den man nanga san a nieuwe samenwerking, den man teken a nieuwe samenwerking? Wel, mi e trust a nieuwe samenwerking yere. Want winsi fa a de Yampanesi na unu eigi brada. Mi no o kori ini. Mi no o kori leki fa a dape yere. Want luku di PL ben de. Na so un ben e go ala vergadering, VP e taki san yu reken san boys. VCB un kon power un dape yere. A so un e go, e go a Nieuw Amsterdam. Un e teki un meki nanga den man. Dus un e si den man leki un brada ete. Ma yu mus bereken taki efu wan verrader de na mindri, un no man wroko nanga yu toch. Un no man wroko nanga yu srefsrefi. Bronto, mi no ben verwacht en fu yu, yongu. Taki a so yu ben verraad ABOP, yongu. Un no lobi en srefsrefi. NVP, ete wan leisi Menem e taigi yu, dan ai nanga Yampanesi disi. Winsi mi o taki en wan fasi, kande a o fadon grofu na a samenleving. Mi e aksi excuus fu dati, ma mi abi fu taki en so. Taki voorzichtig nanga a man dati. Nownow a moeilijk, nownow fa a verkiezing dya, krosbei nownow dya. Na ala sortu sani yu o go e yere. Disi na dati na so. Mi na Omrad dya, na ede un de tapu a strati. Un e yere sani, sma e kon na unu. Na so sma e gi un instructie tu. Taki luku, mi no lobi a fasi fa den man fu PL e wroko nanga ABOP yere. Ma na ABOP grow kon. Want PL no e feni furu zetel leki ABOP. Dan mi e bedoel taki efu un hori yu na wan anu, dan yu mus tan taki un hori yu na wan anu. Ma yu no mus du leki yu wani kon sidon tapu un ede no, a no o wroko toch, mi brada. A no o wroko. Omrad, terugkomend op de Pertjajah Luhur en de ABOP, yu sabi, den man e taki about wan samenwerking. Wan furu kon froiti mi pikinso taki tra politieke partij e kon un, yu sabi toch, tegemoet, yu sabi, den man e wenk un taki efu un wani join tra politieke partij, yu sabi, klopt dat? Wel, luku, a tori san yu aksi dya now na wan echte tori yu aksi dya. Luku, leki fa mi sidon dya nownow, mi nanga Menem. Omeni politieke partij e seni man kon taki nanga unu? Yu sabi toch? Grote politieke partij. Grote politieke partij. En kleine? Kleine. Grote en kleine politieke partij. Den man e seni man kon taki nanga unu. Den man, den bigi ede srefi no e kon, den voorzitter nanga den onder. Ma dati den man no du toch? Ma den man e seni den pikin achterban fu den kon taki nanga unu. Èn fu dyaso uit mi wani gi den man wan wenk taki luku no. Mi leki Omrad nanga fa mi en hem de dya. Efu yu wani kon taki nanga mi, yu abi a reki fu kon taki nanga mi, yu mag kon taki nanga mi. Want yu na wan libisma, mi na wan libisma. Ma san mi wani aksi unu, te yu e kon taki nanga mi fu wan tra partij, yu no mus kon aksi mi taki san ABOP du gi mi. Yu sabi toch? Omdat Saide meki mi taki no kon aksi mi san ABOP du gi mi. Luku, leki fa VP dape na mi voorzitter. Efu a man du wan sani gi mi, a man sabi tak' a du wan sani gi mi. Efu a man no du neks gi mi, a man sabi tak' a no du neks gi mi. Efu a man du gi mi, mi sabi tak' a man du gi mi. Efu a man no du gi mi, mi sabi tak' a man no du gi mi. Dus te yu e kon taki nanga mi, suku fu wini mi puru pe mi de. Yu sabi tok? Suku fu wini mi puru pe mi de. Ma no kon suku fu dikidiki mi libi, fu tyari go mamiyo mamiyo mofo kranti, yu sabi tok? A sani dati mi no lobi en. Efu yu e kon taki nanga mi, kon taki nanga mi. Efu mi e kon ini yu partij, mi e kon ini yu partij. Ma mi denki yu no man puru mi ini mi partij. Mi kan puru yu ini yu partij, kon ini mi partij. Èn fu dyaso uit mi e roep ala den man san kon ini ABOP ete. Meki un tan hori, mi brada, meki un no lasi bribi. Meki un tan hori, un e go gi 100.000 plus. A no grap un e meki. Yu sabi fa tok? Maar nu is het een periode van transfer, dus je gaat mensen blijven krijgen san, yu sabi, den man o kon nanga wantu aanbieding, yu sabi toch, taki yere no, ei, fa waka. San yu sa, ma ei, Oom Rat, efu yu kon, yere no, luku, wi o seti disi gi yu, wi o seti dati gi yu. Weet je, meestal den sani dati na persoonlijk tori. Weet je, maar krijg je die aanbiedingen ook? Boi, mi no wani gi den tori dati, yere. Omdat yu kan gi den, ma yu no abi fu kari a partij nen toch. Luku, na omeni beloof. Ma mi kisi wan leri fu den man fu mi na Coronie. Coronie teki yu big up. Tak' beloof dede kba. A ben de wan bigiman na Coronie, a dede. Dus mi, un no abi fu kon beloof mi. Efu yu wani gi wan sani rechtstreeks tapu zwart op wit, papira direct, dan un kan luku san un e taki. A no taki na gi Wardo un e go gi. Un e go gi lands belang. Un e go gi a kondre belang. Yu sabi fa tok? Ma efu yu feni tak' yu wani gi Oom Rat wan sani, of Menem, un no e wroko nanga beloof. Beloof dede kba. Den man fu Coronie taki en tok. A ben de wan bigiman na Coronie. Meneer Beloof dede kba, un no e dili nanga en. Èn fu dyaso uit, fu mi sei, luku no. Omeni sma e kon na mi nanga probleem. Yu sabi tok? San e wani mi mus tyari den go miti VP, mi voorzitter. Yu sabi fa tok? Luku, mi no e prei ekteman ini a systeem, want mi, fa mi dya, mi e miti nanga mi voorzitter, mi e miti nanga mi ondervoorzitter, mi e miti nanga heri hoog bestuur fu mi partij, wan nanga den man e taki, yu sabi fa tok. Ma yu no mus luku tak' kande yu luku wan video dan yu si Oom Rat nanga a voorzitter, dan Oom Rat abi makti tyari yu sani go seti yu tori. Oom Rat no abi a makti dati. Yu sabi tok? Mi no abi a makti dati. Efu mi ben abi en, mi bo seti un tori. Want te yu kon, efu mi taigi yu tak' no, tide mi no o go na a kel, yu no mus go denki tak' a wani mi no wani tyari yu go seti yu tori. Yu sabi fa tok? Go na a kel, ne go kon bribrap, bribrap, bribrap. Yu sabi fa tok? Yu mus abi wan afspraak, bepaalde sometime. Soms wi e go gewoon, ma mi moro fu nanga afspraak mi e go, te mi go mi wani miti nanga a man fu mi nanga a man taki. Yu sabi tok? Efu yu gi mi probleem, mi tyari en go, tak' efu a man los op, a los op. Ma mi srefi no man teki un tyari go na mi baka, brrr, ala man. Yu sabi fa tok? Ma toku wi e kari un kon, efu wi e kon join, wi e kon join. Èn a systeem san mi e si wi e du nownow ini a kondre dya. Oké, mi si tak' ala man ai kon bright ini politiek. Want fosi, den sani san e psa now no ben e psa. Ma now, ala man te den e go ini wan partij e luku moni. Ala man e luku fu moni. Tak' ei, mi o nyan wan moni dya, mi o nyan wan moni dya. Na leki fa mi brada Baita ben gi wan tori dape. Yu sabi a interview dati tok? Taki den man fu ABOP e kon kari den man fu NDP fu go teki moni na ABOP, winsi den man no stem gi ABOP, meki den man weri a ABOP trui. A sani dati Baita no lei. Baita no lei. Ma a no den man fu VCB. A no den man fu VCB. Ma na wan man san e de ini a foto. Yu sabi fa tok? A wan man san e de ini a foto. Ma a man kon mengel nanga ABOP. Ma ya, a man e bow studie fu go teki a kel, a moni fu a kel, yu sabi fa tok? Leki a man tranga, ma a man no tranga. Leki fa mi e taki dya, èn di sabi, èn di a pensa fu ABOP sabi. Mi ben gi a man a tori dyaso kba. Fosi Baita taki a sani dati ini a media, dan mi ben gi èn di a tori tak' ei, na so e psa. Yu sabi tok? Dan èn di ben sabi. VP, efu yu e arki, kan aksi èn di, mi ben gi a man a tori dya. Èn fu dyaso uit mi wani taigi VP tak' VP, mi san yu e si sidon dya, mi no wani bow studie kon teki yu moni. Mi no wani go teki studie na man fu kon teki yu moni. Unu e wroko nanga yu nanga un heri ati. Yu sabi fa tok? Unu nanga opo ati wi e wroko nanga yu nanga krin ati. Un no e kon bow studie, un no sa kon kori e nyan yu moni. Yu sabi fa tok? Dus Efu un no e kon moro, un no e kon moro. Ma te nanga now un de ete, un e tan gi un a big up. Ya, ma un e tan gi yu a big up. Ei, Menem, nanga a sem vraag disi, yu sabi ook tu, sma e kon yu tegemoet, aksi taki, ei yere, san yu kan kon join a partij en et cetera. Luku, mi o sori yu krin yere. Na heri dei mi nanga Omrad abi a problem dati ini a foto dya, VCB. Na heri dei a pipel e kon miti unu. Ma yu sabi san mi wani taigi unu, vooral den buskondresma tok. Mi o taigi unu wan sani tide, meki un arki Menem baka san mi e taigi unu. Yu si, na a laste kans un abi dya. Yu sabi san ede meki mi taki na a laste kans dya? Tra kans no de gi un moro. Un e si, Hindustani sidon leki president. Ingi sidon leki president. Yu sabi, want fa Bouta dape a mix, Ingi, moksi, nengre, na wan president. Dan sanede un buskondresma no man sidon tu? Kon un join a man, kon un join a vicepresident fu un dya, meki un join a man, meki a man tranga. Luku dya, na heri dei sma e kon na mi, taki Menem, fa a waka, mi o miti nanga VP, yong. Mi no abi a makti dati yere, brada. Mi no o kon kori unu, mi no o kon hori a spotu. Efu yu kon na mi fu wan tori san mi si taki, ei, a tori disi, yong, na wan bun sani yu e kon na mi. Dan mi kan meki a muiti gi yu, mi nanga Omrad, fu meki kontakt nanga VP, fu un kan miti nanga a man, fu yu nanga a man kan taki. Ma mi taigi un wan sani taki un buskondresma, un á lasi unsrefi. A kans ya tok, un á o feni en moo. Yu si, ABOP ben de wan pikin partij, ala sma ben e taki ABOP, san na ABOP? ABOP, ma yu si taki ABOP kon gro nownow, ABOP tron wan bigi partij. Èn mi e big up wan meid mi dape yere, a no mi meid, wan sisa fu mi, Shirley de Jong, mi e big up en. Na wan dyadya uman dape, Tania Pont, mi e gi wan dyadya power ook tu. Yu sabi, a heri trekkersgroep fu Pont Buiten. Suma di no kari yu nen, no firi no wan fasi, ma mi, Menem, e big up unu. Omdat mi si taki un na dyadya uman srefi. Èn Marwina Mungo dati sei, Albina, ala den groep, Frans sei, mi e big up unu. Kon un join a man. Fa VP dape, VP no e go sidon fu ensrefi dape, na unu na a folku di a mus poti en. A un baakaman ya, un Dyukanenge ya. Ala sortu ras. Fa mi e taki en, mi e taki fu un Dyukanenge wawan, mi e taki en fu Yampanesi, Hindustani. Suma wani kon join ABOP, un kon join a partij. Meki VP tron president tu, sanede a no man? Sanede a no man? Ku Nelson Mandela, no wan sma no ben verwacht en. Yu sabi tok, dan sanede VP no man tron president tu? Kon un pori a man, meki un kraka a man baka. Winsi a man á tron president, ma meki un meki muiti fu kon ini a regering ya. Un o pina un Saanan. Un o pina. Den ontbering di un e nyan ya. Un begi Gado taki un á miti den sortu sani ya moo taa yali. Luku ya, libi 7 mun nomo, dan verkiezing doro. Kon un join a partij. Mi e yere omen man e taigi mi omen sani taki Menem, san ABOP e du gi yu? Menem, san yu abi gi fu ABOP? Mi taigi den no span nanga dati. Omdat mi private, mi no o kon taki en dya na media. Ja, maar je voelt je nog lekker bij de ABOP? Ik voel me lekker bij ABOP. Mi no o lei gi yu. Mi na wan tranga ABOP'er. Winsi san e psa yere, mi ta stem gi a partij disi. Omdat sanede meki taki a buskondre partij tok. Fu a PP dya pe mi de zeker taki te mi doro de, winsi a man taki Menem, mi no man psa a poti kon ini sei. Mi e meki a muiti, mi e doro na a man fu mi nanga a man kan taki. Omdat mi nanga Omrad seefi a tapu a staati un de. Achterban fu mi tranga VP. Mi e taigi yu taki mi lai sma baka mi. Omrad srefi lai sma baka en tu. Mi no e span san den man e taki yere. Menem nanga Omrad no e kosi. Un á e kosi no wan partij. Irma, mi e bari yu wan waarschuwing gi yu yere. Yu e taki bepaalde sani kon miti mi VP. Winsi fa yu ben drai en kon, yu ben de a ABOP tu tok. A tide a dei ABOP no du moro. A no bun gi yu moro, no taki sani tegen mi VP yere, Irma. Noso mi o piki yu yere, mi no o piki yu. Yu sabi, mi e warskow yu tide. Taki sani fu yu partij, dan NPS, un no e span san yu wani du. Ala sma abi en mening. Leki fa mi de dya, mi abi mi mening sortu partij mi wani stem gi. Ma libi mi VP rustig yere. Yu si, un ben e kosi Benny Miranda taki a ben e rigeri, a ben e kosi ABOP. A kon rustig pikinso now. Irma, yu teki over now tok. Saka VP rustig. Feti nanga yu partij. Èn den man fu BEP ook tu tok, un no kari Menem yere. Meki mi taigi unu yere, den man fu BEP. Un no kari mi, mi no e kon na a partij dati. Mi taigi un taki Ndyukanenge na tu anga dii partij. Wan partij nomo Ndyukanenge abi, dati na ABOP, un sabi. Unu no wani kon wroko sama nanga ABOP, un á kai mi, mi á e kon. Mi á e kon a ini wan partij di mi no e si no wan ontwikkeling ini. Un sidon omen yari kba ini a regering, mi á si un du wan sani gi buskondee. Mi o tan na mi ABOP ye, sama á ben sabi mi na ABOP'er. Menem taki so tide. Dati mi ben Ma yu e taki BEP, mi mus stel yu a vraag disi, yu e taki BEP no du niks, yu feni taki ABOP du wan sani toch gi buskondresma? ABOP du furu. ABOP du furu. Te mi taki ABOP, dan mi abi yuru fu taki mi VP du furu. Suma no sabi. Leki san bijvoorbeeld? A man meki skoro. A man meki pasi. A man du omeni pikin pikin sani san a man ben mus du. Bepaalde buskondre presi no ben abi watra. VP sorgu tak' den presi dati feni. A man no du furu yere. Fa a de dya un mus taki a krin yere, fa VP dape toch. A man no du furu uit en srefi, omdat a man no de na a makti. Efu Santokhi ben e arki VP toch, buskondre tide a no bo tron paleis, ma a bo de wan pikin stap moro na fesi. Mi mus sori yu krin. Dus fa yu si VP dya no du bun furu leki fa un e taki en dya. Omdat a man no de leki a president. Ma efu na a man ben mus taki srefi dya, fa VP dape, yu wani taigi mi tak' a no sabi san e psa ini a kondre? A man sa taki anga e kii un toch. Luku fa Menem sidon ya, anga e kii mi tu. Fa un e taki ya, un e taki gi a nakomelingen fu unu, den pikin fu un san un abi. Luku nownow te anga now ya, omeni sma e krei fu skoro sani ete. Fa mi e taki ya nownow, go luku omeni patu no go na faya ete fu a dei. VP na wan sorgu fu ala den sani dati. Fa ABOP mus kon a makti dya, un á wani ABOP kon gi buskondre wawan, na a ontwikkeling fu a kondre un wani si. A bevolking fu Saanan. ABOP no mus kon nomo gi buskondre sma. ABOP mus kon gi a bevolking fu Saanan. Yapanesi, Hindustani, Ingi, Marrons, fotoman, ala sama. A fu dati ABOP e feti. ABOP nái kon nomo fu ABOP sidon taki a o seeka buskondre wawan. A no fu dati un e kon a ini a regering. Un wani kon fu seeka a kondre san nái waka bun. Unsrefi e si, daarom mi e taki, wan stem poti VHP moo yee, un si san den Hindustani du anga un. Un á poti den man ya moo yee. Winsi un á wani poti ABOP, un poti ABOP anga wan taa politiek partij, ne anga Bouta ben sabi fa a kondre ya booko, meke anga Bouta seeka en baka. Dati Menem ben wani taki. No man. Duidelijk, we gaan het afsluiten met niemand anders dan Omrad. Omrad, je voelt je nog gelukkig bij de ABOP, kort en krachtig. Ya man, altijd, altijd man, anga mi heri ful krakti mi e firi na ABOP. Altijd te yu e kari ABOP, na mi yu e kari. Ya. Dus te mi yere a wortu ABOP, luku a barba, luku dya. Yu e si a barba toch? A geri de. Duidelijk, dus eigenlijk, wat is, ik hoor Menem zeggen van ja, na Brunswijk nanga Bouta booko a kondre ya so, dus na den tu man dati mus seeka a kondre baka. Wel, leki fa Menem taki dya, a no lei. Ala sma ini Sranan sabi taki na Bouta nanga Brunswijk. Oké, moro fu a binnenland den man fuck up. Yu sabi? Ma Bouta sidon 10 yari, a no du furu gi a binnenland. Yu sabi toch? Ma kon un gi Brunswijk a kans, meki un luku san Brunswijk o du. Na tu man nomo de ini Sranan yere. Bouta du furu gi a kondre, ma a no du furu gi binnenland. Ma sanede meki sani leki san no du bijvoorbeeld ini a binnenland? Taigi mi san Bouta du na binnenland. Mi na a mening, yu mi e aksi. Stroom no go a binnenland, watra no go. Mi sabi taki, ik weet niet hoor, maar mi sabi taki er is soms continuïteit van projecten, yu sabi toch? En mi sabi taki tijdens Vene bepaalde sani ben du, Bouta kon, Bouta mus tyari en go doro, Bouta du bepaalde sani, Chan tyari en go doro nanga Brunswijk. Dat mi sabi tenminste. Yu ala den EBS-projecten, waterleiding en et cetera. Maar dat is jouw mening, want ik, is geen discussie. Maar terugkomen, den tu man mus broko, un no go tapu a historie even. Luku, den tu man ben broko en kon un libi a tori dati. Want yu verdedig kba. Ma mi no verdedig, mi taki er is continuïteit van projecten. Dus bijvoorbeeld den sani san, ya toch, bijvoorbeeld daarom mi taki sani san Vene ben du, go doro gewoon tijdens Bouta, nanga sani san Bouta du, go doro gewoon nanga, fa a nen, Brunswijk, Chan en zo. Ya, ma meki den man seti sani go doro yere. Kon un gi Brunswijk a kans, want ini a kondre dya na tu man nomo un sabi. Yu sabi fa toch? Ma yu de eens tak den man taki Bouta mus kon baka? Go luku efu Bouta mus kon baka, Bouta mus kon baka. Yu sabi fa toch? Winsi a man no kon gi, meki a man de vrij ini a kondre gewoon, yu sabi fa toch? Mi no wani taki a man mus kon gi president nanga den sortu sani dati moro. A man kan kon baka, ma a man kan kon baka Brunswijk. Want a man sidon kba toch? Un si san a man du kba lontu heri Sranan. Èn Brunswijk no sidon ete. Dus winsi a man wani tron president baka, na baka Brunswijk. Leki fa mi e si den e taki umasma, umasma. Ala umasma kan tron president, ma na baka Brunswijk. Baka Brunswijk mi e gi umasma a kans. Yu sabi fa toch? A verkiezing disi mi no e gi no wan umasma a kans. Brunswijk fuli. Brunswijk mi e gi a kans. Vind je dat Brunswijk veel heeft gedaan in deze periode voor den sma ini a binnenland? A vraag dati mi ben stel, Menem. Wel, a man meki moiti yere. A man e meki moiti. Luku omeni dorpu kisi watra nanga faya. Yu sabi fa, ma leki fa yu taki kba, na projecten fu Ya, so leisi na continuerende projecten, toch? Yu sabi toch. Ma toch na den man du en. Yu sabi toch. Want yu sabi de na fesi, yu sabi mus du en, yu no du en. Ma yu ben meki a rapport fu yu libi dape kba san nanga san mus du. Ma yu no ben du en. Dus den man sa kon du en, na den du en. Ma a sani disi mi wani taki nanga a sani, vooral den man san e sidon ini a DNA fu u. Mi brada, efu yu ben seti wan sani libi dape, ne yu no ben du en, dan tra partij du en. No kon taigi mi taki na yu sani yere. Ya, want a sani dati, èn tapu a discussie dati mi ben wani kon, toch, want leki san yu taki, kon un taki efu mi hari a watra kon mi dya. Dan yu kon, dan yu hari a watra kon mi dya, dan na yu du en. Dan na winsi yu kan taki bijvoorbeeld, ya, ma na Bouta du en of na Fene, ma a opo te, a tijdens na a project, na a man project, ma continuïteit. Weet je toch? Maar a sani dati mi no wani yere en taki na ben yu project. Na yu project. A kraan, na mati, opo a kraan. Ya toch, na yu project is mooi, ma yu no du en toch, yu no voer en uit toch. Na den man sa voer en uit. Èn na a sani dati, a mentaliteit dati fu den man fu ini a DNA, yu sabi toch, meki bepaalde sani no e voer uit go doro. Omdat te den man sa kon sidon now du en go doro, na yu e kon taki na yu project. Yu sabi fa toch, yu wani broko den man, taki na yu project. Na yu project is mooi wel, ma yu voer en uit no toch, yu no du en toch. Dus meki den man kba nanga a sani dati, yu o taki Sranan o bow. Te yu no de moro, yu libi wan wroko. Meki a tra man du en go doro. Ma te a man o du en go doro, na dan yu project. Yu project, ma yu no voer en uit. Dan ala man abi wan project. Luku leki a sani fu a skowtupost. Di Santokhi ben meki libi dape na, fa den e kari a strati dati? Familielandsweg. Familielandsweg, toch? Regering kon, regering gwe, a de dape. Regering kon, regering gwe. Èn ala regeringperiode yu ben yere taki Santokhi meki wan skowtupost libi dape, a no keur goed, disi nanga dati. No wan man no seti en go doro, toch? No wan man no seti en go doro. Den man taki taki te, den man gi a man a kans. Den man ben e taki a keur af, ma a no keur af helemaal, want wantu bun sani dape. Now di a man feni a kans, san a man du? A man broko en puru helemaal. Ma den regering san ben kon ben kan herstel en. Den ben kan herstel en, ma den no du en. Now di a man broko en, den man e klage taki a man vernietig moni. Ma yu fergiti di yu ben de ini DNA e taki taki a man meki wan skowtupost libi dape, a no bun, a no disi. Ma yu sidon dape 15 yari, 20 yari, yu no seti en kon. Helemaal. Èn di a man ben du en, dan a no du bun kba, yu no seti en kon. Èn a man abi a makti, dan a man o du en. A daarom meki di a man kon, a man broko en. Daarom meki di den man bigin e taki nanga a sani dati, bigin e kon taki taki fu a tori dati, mi ben wraki even, want yu ben kisi a kans, yu no ben du en. Now di a man kisi a kans, un wani kon taki taki baka. Na unu gi a man a makti toch, a unu gi a man a kans meki a broko en toch. Ya toch. Na den man gi a man a kans toch, kon un de even eerlijk. Efu den man ben du en, dan a no ben de ya. A no ben e broko toch. Klopt helemaal. Hey, Menem, we hebben lekker gebabbeld. En Oom Rat, yu sabi, mi no sabi efu yu wani wenk den sma, we nyan en gwe 30 minuten snel. Wel, big up den sma. Mi e seni a big up gi ala den sma fu mi, ala den achterban fu mi, ala den man san de ini den duizenden appgroep, san lobi fa mi e babbel, e chanting, yu sabi toch. Mi e seni a big up gi un alamala, Albina, Bronsi, Saramaka, ala sei pe den ABOP achterban de, un teki a big up. Oom Rat e seni a big up gi un alamala. Wi e go gi 100.000 plus, 100.000 plus, 100.000 plus. Wi e big up PK alsnog. PK, no arki no wan sma. Den wani taki fu broko yu. Maar mi si taki yu na wan echte tof man. Mi arki tu sani fu yu verleden. Live toch? Wan fu Kulturu Televisie, nanga wan fu wan tra media station toch? Brada, 100.000 plus, PK. 100.000 plus. Eigenlijk, Menem, yu ben wenk, yu ben big up ala den sma kba, dus eigenlijk yu no abi fu big up moro. No, ma toch, no, ma yu big up omeni sma kba, a ben 100.000 sma yu wani big up. Ya, ma mi wani big up den sma, dati zeker san meki mi wani big up den. Ala den appgroep toch. Ala den appgroep, mi e taigi yu, brada. Tra dei mi arki wan toch fu den Bravo Test ini a groep dati. Mi yere wan man wani feratu dape. Snel yere, want ai, wan man wani feratu dape ini a orga toch. Mi e bari taki yu waskow yere, brada. Mi e gi wan waskow, brada. Omdat mi yere a sani toch ini a appgroep. Mi de ini a appgroep tu yere. Èn mi e big up ala den man fu a groep dati. Den man fu Efransege, Sunny Point, Santodorp, Schimmelpenninck, ala den man mi e big up. Albina, un teki un big up ete wan leisi. NVCB dya, un teki un big up. Baita, ala den man. King Nano, Karwa, ala den man mi e big up fu NDP tu. Den man na mi mati, na politiek un e plei, ma ala den man na mi man. Un teki un big up, Menem seti so. Menem seti so. En u hebt het gehoord waar we nu zijn. A sani e hiti en un de onder wan faya dak dyaso. A sani e faya gevaarlijk. Maar goed, Alston Srananyong is signing out. En ik zou zeggen, until the next time. Yes, man. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.